Куыстуат «Эра» ныр ӕвӕстиатӕй архайдзӕн социалон хызӕгты адӕмӕй цы курдиӕттӕ исой, уыдоныл. Регионы разамынды центр коммуналон хъӕбӕр хауӕццӕгты куыстгӕнӕн регионалон операторы бафтыдта мониторингы системӕмӕ инцидент-менеджмент, зӕгъгӕ. Уый руаджы ныр адӕмы курдиӕттӕ ӕмӕ хъӕстытимӕ куыст ӕнцондӕрӕй хӕст кӕнӕн уыдзӕн. Куыстуаты специалисттӕ ма архайдзысты паддзахадон лӕггӕдты порталы дӕр. Фарон регионы разамынды центры эксперттӕ фӕнысан кодтой 521 фарстайы. Уыдонӕй 379 социалон хызӕгтӕй, 142 та паддзахадон лӕггӕдты порталӕй. Фарстатыл бакуыстой цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад артаг ӕмӕ энергетикӕйы министрадимӕ ӕмӕ администрацитимӕ иумӕ. Арӕхдӕр адӕмы тыхсын кӕны, бырӕттӕ афойнадыл кӕй нӕ раласынц, уый, стӕй контейнерты бынӕттӕ. Регионы разамынды центр ныридӕгӕн сӕххӕст кодта цалдӕр проекты риссагдӕр фарстатӕ аиуварс кӕныны нысанимӕ. Ахӕм куысты руаджы къабазы архайд зынгӕ фӕхуыздӕр уыдзӕн, зӕгъынц специалисттӕ.